رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله. رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقه السيرة аьлла жайна дӀадолор ду вай, иншааллахӀ, тахана. Аз-Зайд бохуш Ӏеламстаг ву, цо язйина ду хӀара. ЧӀогӀа дика жайна ду, ша сират хуьлу, фикъху сира хуьлу, путать ца еза, вообще разные ши предмет ду. Фикъху сира дуккха гӀоле ю. Ша сира жайна доьшуш далахь цхьамма, ша фикъху сира аьлла жайна деша деза, хӀокхул гӀоле фикъху сира жайна суна гина дац, ша Задул МаӀад дацахь, Ибн ал-Къаййима язйина. Так, мадхал, ал-мадхал цигара долор ду вай. Аввалан, так, аввалан, уггар хьалха. أهمية دراسة السيرة النبوية. Важность элчан сират Ӏамар, и важность, и цуьнан чӀогӀалла боху ду-кх и, короче. سيرة الرسول عليه الصلاة والسلام جزء من هذا الدين. Элчан сират Ӏамар цхьа дакъа ду хӀокху динах. يقول الله سبحانه وتعالى, АллахӀа боху, цӀена ву иза, сийлахь ву иза: وما ينطق عن الهوى, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара хӀума дуьйцуш вац, إن هو إلا وحي يوحى, إن هو, ما هو боху ду, иза дац цо дуьйцург, АллахӀа шена нушид дина откровение бен хӀума дац. То есть АллахӀа шега ала аьлларг бен хӀума олуш вац. ويقول تعالى, АллахӀа олу, АллахӀа боху: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. Ас хьуна Къуръан тӀедоссийна, ахь нахана билгалдаккхархьама царна тӀедоссийна долу хӀума. أنزلنا, ша мы, тхо бохуш хӀума далахь, ша перевод дечу хенахь ас АллахӀ ву, ша АллахӀ ша вуьйцуш ву цигахь, ша сийлахь волу дера, ша массо а хӀуманал тӀехула волу дера, ша Ӏарбашийн диалект, Ӏарбаша именно иштта олуш моменташ йогӀу, то есть со олучохь тхо сийлалла гойтуш, ткъа АллахӀал сийлахь цхьа а вац, цундела АллахӀа иштта боху, перевод дечу хенахь ас аьлла перевод йича гӀоле ду. والبيان, то есть хӀокхахь, لتبين للناس ما نزل إليهم. والبيان, тӀаккха и билгалдаккхар хӀума, кхетавар, يكون بالقول وبالفعل وبالإقرار. И кхетам бар, то есть элчанегара хуьлу къамелаца, я цхьа хӀума дарца, وبالإقرار, я цхьа хӀума чӀагӀдарца кхечо деш гича, على الفعل. То есть то же самое, والسيرة النبوية, элчан сират, сират ша биография боху ду. فيها التطبيق العملي للقرآن الكريم. Татбикъ боху цхьа хӀума дуьненахь дар, не в теории йоцуш, практика ю, и ду-кх ша татбикъ. То есть элчан сиратехь татбикъ ю, то есть цхьа хӀума дар ду, Къуръан дуй, Къуръан ша теоретически доьссина ду, дазина ду иза. А элчан сират, и Къуръан чохь Дала де бохуш долу хӀума дар ду элчан сират. Кхеташ дуй вай? И боху ду-кх. ولذلك, цундела, فلدراستها أهمية كبيرة. И Ӏамадар, сират Ӏамарехь чӀогӀа важность ю, йоккха важность ю. يمكن أن نجمل أبرزها فيما يلي. Вайга, вай ницкъ кхочур бу, أن نجمل боху, вовшахтохар, доцца алар. أبرزها, и важность ю, я элчан сират Ӏамарехь йолуш йолу важность. Цуьнан уггара чӀогӀа дерг билгалдаккха, хӀинца кхидӀа дуьйцург хӀуманахьа вай билгалдаккха ницкъ кхочур бу вай боху. ХӀунда ю иза уьццул сийлахь, уьццул важный? أن الله جل شأنه, جل شأنه боху, сийлахь ду цуьнан хьал, ша сийлахь ву и боху ду-кх иза. أمرنا في تنزيله, танзил Къуръан ду. Вайна омар дина шен Къуръан чохь بتدوين سيرة نبيه عليه الصلاة والسلام, вайга дӀаязъе аьлла элчан сират, элчан дахар. وسننه، فقال تعالى, цуьнан суннаташ, АллахӀа аьлла: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Баккъалла хилла шуна элчанегахь хаза масал. ولا يمكن اتخاذه عليه الصلاة والسلام أسوة حسنة. ТӀаккха вай ницкъ кхочур бац, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн хаза масал хилла лаца вай ницкъ кхочур бац, إلا بمعرفة سيرته وهديه. Цуьнан дахар девзачий бен, цуьнан нийса, цуьнан некъ бевзачий бен. والعلم بهذا وذاك, хӀара дерриг довза, то есть вай дийцинарг, لا يكون إلا بتدوين سيرته, хила йиш йолуш ма дац цуьнан сират, цуьнан дахар дӀаязйичий бен, وسننه, цуьнан суннаташ, وهديه, тӀаккха цуьнан некъ, وفي قوله وفعله وتقريره عليه الصلاة والسلام وتخريجها. Цуьнан къамелехьий, тӀаккха цуьнан Ӏамалшкахьий, тӀаккха цо кхин хӀума тӀечӀагӀдарехьий, وتخريجها, уьш арадахарца бен, то есть цхьана чохь дӀаязйина. ندرس سيرة رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчан сират вай Ӏамайо, لأنها سيرة أعظم رجل عرفته البشرية. ХӀунда аьлча иза сират йолу дела уггар сийлахь стеган, уггар сийлахь адамийн сират йолу дела нахана бевзинчарах, то есть адамашна бевзаш болу мел болу нахах уггар сийлахь стеган дахар и долу дела. فهي سيرة سيد ولد آدم عليه السلام, иза дахар ду Адам берашийн эла волуш волчу стеган, то есть элча вуй, Ӏалайхиссалам. كما يقول عليه الصلاة والسلام, элчано ша ма-аллара: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة, къематдийнахь со адамашийн эла хир ву. وندرس السيرة, элчан сират вай Ӏамайо, لأجل فهم كتاب الله سبحانه وتعالى, элчан жайн, АллахӀан жайн вайн довзархьама, цунах вай дика кхетархьама. إذ كثير من الآيات نزلت بسبب أحداث وقعت في السيرة, хӀунда аьлча дуккха а аяташ диссина цхьа хилла долу сиратехь, элчан дахарехь хилла долу хӀумаш бахьана долуш. ثم بعد نزولها أيضا كان امتثال الرسول عليه الصلاة والسلام لمضمون تلك الآيات بمثابة شرح عملي. Цул тӀаьхьа, уьш диссинчул тӀаьхьа, أيضا, тоже, كان امتثال الرسول عليه الصلاة والسلام, элчано лардар, элчано кхочушдар, لمضمون تلك الآيات, иза аяташ чулоцуш долу хӀума, بمثابة شرح عملي, то есть шарх дош санна ду и боху, практически. То есть Къуръан чохь аяташ диссина цхьана хӀуманна, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, деш ду иза. То есть иза цуьнан шарх дош санна ду, Къуръан чохь диссина долу аяташ дуй, цуьнан шарх ду, как бы объяснение ю иза. لكيفية الاستجابة لما ورد في تلك الآيات, муха жоп дала дезаш ду иза аяташкахь деана долуш долу хӀуманна, и муха дан деза гойтуш шарх ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа аят доьссинчул тӀаьхьа лелийна долу хӀума. فالسيرة تبين الآية من حيث معرفة سبب نزولها. Сирато вайна билгалдоккху аят, вай иза аятах кхетадо, من حيث معرفة سبب نزولها, то есть касательно довзарца, и аят доссан бахьана довзарца, ومن حيث معرفة كيفية الاستجابة لمضمونها. И касательно вайн довзарца, муха жоп дала деза иза аяташ чохь долуш долу хӀуманна. يقول عبد الحميد بن باديس, точно хьуна цӀе ца хаьа суна, кху Ӏелам стага боху, رحمه الله تعالى, АллахӀа къинхетам бойла цунах: وفقه القرآن الكريم يتوقف على فقه حياة النبي عليه الصلاة والسلام وسنته. Къуръанах кхетар основывается боху, يتوقف, лаьтташ ду элчан сират кхетарехь, элчан дахар кхетарехь, цуьнан суннаташ, وفقه حياته عليه الصلاة والسلام, цуьнан дахарах кхетар, يتوقف على القرآن, Къуръан тӀехь лаьтташ ду. وفقه الإسلام يتوقف على فقههما, исламах кхетар лаьтташ ду Къуръан, элчан сират довзарехь, церах кхетарехь, то есть уьш ца кхетча хӀара йиш яц боху ду. من الأصول، من الأصول التي يجب على الإنسان معرفتها, бахшах, массо а адамна бовза безаш болу, бахшах, адамна довза дезаш долу бахшах, معرفة العبد لنبيه بعد معرفته لربه ودينه. ТӀаккха адамна вовзар ду шен элча, шен Дела, шен дин вевзинчул тӀаьхьа. То есть усулаш ю уьш вайна хаа езаш. ومعرفة النبي عليه الصلاة والسلام تتضمن خمسة أمور. Элча вовзаро пхи хӀума чулоцу. معرفته عليه الصلاة والسلام نسبا, то есть элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хьаваьлла, мичара хьаваьлла, муха нахах хьаваьлла довзар, فهو أشرف الناس نسبا, уггар сийлахь волу верг ву иза шен родословный царний, то есть уггар сийлахь нах хилла цуьнан вара дайш. معرفة عام ومكان ولادته ومهاجره. Довзар шо, меттиг и вина волу, ومهاجره, тӀаккха цо хӀижрат дар довзар. معرفة حياته النبوية, цуьнан элчан дахар довзар, وهي 23 سنة, иза 23 шо ду вайна ма-хаъара. بماذا كان نبيا ورسولا, муха хилла ву иза элча, пайхамар. بماذا أرسل ولماذا, тӀаккха стенца ваийтина ву иза, стен ваийтина ву иза. فقد أرسل, иза ваийтина, بتوحيد الله تعالى, тӀаккха АллахӀ цхьаъ веш ваийтина ву иза, وشريعته المتضمنة, цуьнан шарӀ царний шена чулоцуш долу, لفعل المأمور وترك المحظور, диканиг де боху, де олуш долу, де алар чулоцуш долу, тӀаккха вон хӀума дитар чулоцуш долу. وأرسل رحمة للعالمين, иза ваийтина ву къинхетам беш Ӏаламанашна, لإخراجهم, уьш арабахархьама, من ظلمة الشرك، من ظلمة الشرك والكفر, тӀаккха уьш арабахархьама ширкан бодан чуьра, куфрал бодан чуьра, والجهل, тӀаккха жахӀли бодан чуьра, إلى نور العلم والإيمان والتوحيد. ТӀаккха Ӏилман нур чу, ийманан нур чу, тавхьидан нур чу. حتى ينالوا بذلك, цара даккхархьама иза хӀуманашца, مغفرة الله ورضوانه, тӀаккха АллахӀера гечдар даккхархьама, и АллахӀ резавар даккхархьама, وينجوا من عقابه وسخطه, уьш хьалхабовлархьама, цо шайна йийр йолу наказаних и оьгӀазвахарх. ومعرفة الرسول عليه الصلاة والسلام تقودنا إلى. Элча вовзаро вай дуьгу, мича дуьгу вай? КхидӀа дуьйцу. أن نكون أكثر محبة وتبجيلا واحتراما وتوقيرا للحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. Цо вай дуьгу, вай хиларе гуттар а дукха безам болуш, и хьестар долуш, и цуьнан лерам болуш, тавкъир иза маьӀна дар мегар ду, للحبيب المصطفى, то есть вайн дукха везаш волу хаьржина волу пайхамар, то есть и дукха везар, и дукха хьестар дан дуьгу вай. ويكون حبنا له عليه الصلاة والسلام, вай безам цуьнга болу хуьлу, عن علم, то есть цхьа хӀума хаа а хууш, не просто так. وليس عن عاطفة موروثة. И ца хуьлу хьуна, ца хьуна, бусалбачу нахана юкъахь хьалакхио, пайхамар веза, веза аьлла хӀума ду хьуна чу доьллина, то есть иштта чувство йолуш, иштта ца хуьлу боху. فحسب, только иштта бен доцуш ца хуьлу иза, то есть Ӏилманца хаа а хууш, хьо мила везаш ву, стен везаш ву хууш, иштта хуьлу боху вай сират Ӏамехь. والحب عن علم هو الحب المطلوب. Цхьа хӀума хаа а хууш болуш болу, то есть элча вовза а вовзуш болуш болу безам, иза бу оьшуш болу безам боху. Матлуб, оьшуш берг. التأسي به عليه الصلاة والسلام, цунна тӀаьхьавазар, то есть сират Ӏамийча вайн хӀун хуьлу, цунна тӀаьхьадазар хуьлу вайн. ونحن مأمورون بالاقتداء به صلى الله عليه وسلم, тӀаккха вайна дина омар ду, цунна тӀаьхьадаза аьлла. قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Баккъалла шуна элчанегахь хаза масал ду, لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا, волчун Дела, то есть يرجو الله бохург ду АллахӀ везаш, то есть АллахӀегахь болуш болу бекхам безаш, эхартан сатуьйсуш, Дела дукха хьехош волчунна хӀара бу-кх некъ. وجعل سبحانه وتعالى التأسي به صلى الله عليه وسلم, دلالة محبة الله سبحانه وتعالى. АллахӀо йина цуьнан тӀаьхьавазар, элчан тӀаьхьавазар, тӀаккха цунах далил дина, АллахӀ везарна далил дина цуьнан, цӀена ву иза. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Ахьа ала, хӀай элча, нагахь санна шу Дела везаш далахьа, суна тӀаьхьадаза, то есть суна пайхамарна тӀаьхьадаза, АллахӀана тӀаккха дезар ду шу, шун къиношна гечдийр ду. ووعد المتأسين بالرسول عليه الصلاة والسلام بمحبتهم ومغفرة ذنوبهم. ТӀаккха АллахӀо цунна тӀаьхьа бозучарна обещать дина, уьш безар бу аьлла, тӀаккха церан къиношна гечдийр ду аьлла, хӀокху аятехь деанарг ду дуьйцург. ولن نتمكن من التأسي به. Вай ницкъ кхочур бац цунна тӀаьхьадаза, إلا بمعرفة سيرته عليه الصلاة والسلام, цуьнан дахар девзачий бен. وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Хуу далахь, ша хилча бен ваджиб кхочуш хуьлуш дацахь, и хӀума ваджиб ду боху. То есть и хӀун бохург ду? وإذا وجب التأسي, нагахь санна элчан тӀаьхьадазар вайна ваджиб далахь, وجب ما لا يتم إلا به. ТӀаккха иза, и цунна тӀаьхьавазар полный хуьлуш, цхьа хӀума хилча бен хуьлуш дацахь, и хӀума ваджиб хуьлуш ду. И хӀун ду? وهو معرفة السيرة, иза сират, элчан дахар довзар ду. Шиъ дӀаяьлли вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Кхин дӀайуьйш вай. السيرة علم واسع يدخل فيه وينضوي تحت لوائه كل العلوم الشرعية. Сират ша доккха Ӏилма ду, цу чу догӀу, وينضوي تحت لوائه, цуьнан флаг кӀел долу бохург ду иза, ша цхьа фигурально аьлла хӀума ду иза, то есть цуьнан кӀелахь ду, цуьнан юкъа догӀуш ду бохург ду иза. كل العلوم الشرعية, шариатский дерриг Ӏилманаш юкъа догӀу боху. فمن خلال السيرة يمكن معرفة ما يلي. ТӀаккха сират من خلال бохург ду, сират Ӏамерца вай ницкъ кхочу хаа кхидӀа догӀур долу хӀума хӀун ду и? العقيدة, Ӏакъида иза вайн. تتجلى أهمية العقيدة والتركيز على التوحيد لدارس السيرة النبوية الشريفة. Гучудолу важность Ӏакъиды, Ӏакъидан важность юй, цуьнан и важность гучуйолу, والتركيز على التوحيد, тавхьид тӀехь чӀагӀвалар, чӀагӀвала хила везий иза гучудолу, لدارس السيرة النبوية الشريفة, элчан сират Ӏамош волчунна, حينما يرى اهتمام الرسول عليه الصلاة والسلام بالعقيدة في دعوته. Цуьнан гиначу хенахь, цуьнан гучу хенахь, элчано муха тидам бина Ӏакъидатана шен даӀватехь. وكيف أن الرسول عليه الصلاة والسلام بدأ بالتوحيد وشغل نفسه به أكثر حياته النبوية. ТӀаккха цу элчано муха долийна, тавхьидца и муха волавелла, и цунна гича. ТӀаккха шен дерриг дахар, шен дукха долу дахар цо ицу хӀуманна посвятить дина, шен пайхамар волуш волу дахар цунна посвятить дина ду, и гича цунна шен Ӏакъидат мел чӀогӀа коьрта хӀума ду, мел чӀогӀа шен тӀе тидам бахийта безаш долу хӀума ду хаьа элчан сират Ӏамош волчу стагана. И дан цхьаъ дара الأحكام, то есть фикъхӀ ю хӀара уже, то есть ахькамаш Ӏема вайна. ويتم الاطلاع من خلال السيرة النبوية على الأسئلة التي تعرض على الرسول عليه الصلاة والسلام وإجابته عليها. ТӀаккха вайна довзар кхоччуш хуьлу элчан сират Ӏамочу хенахь, цхьадолу масъалаташ довзар кхочуш, и довзар кхочуш хуьлу. И масъалаташ хӀун ду, любой вопрос дуй, элчан тӀехӀиттелла долу, элчан тӀехӀиттелла долу. ТӀаккха довзар кхочуш хуьлу вай, цунна цо луш долу, хӀун иза, жоьпаш гича. فضلا عن سائر أقواله وأفعاله التي هي تشريع وأحكام. Кхидерш ма дуьйцур дац, кхидолу цуьнан къамелаш, кхидолу цо дина долу хӀумаш, то есть цхьаммо хӀума хӀиттина а доцуш просто дийцинарг. Уьш ша ду, шаьш ташриӀ бохург ду, цхьа хӀума узаконить дарий, وأحكام, уьш ахькамаш ду. وترشد إلى أحكام فقهية كثيرة تهم المسلمين في أمور حياتهم الدنيوية والأخروية. ТӀаккха элчан сирато вай тӀедуьгу дуккха фикъхӀагахь долу ахькамашна. ТӀаккха бусулбачу нахана коьрта долуш долу, шайн дуьнен тӀехь долуш долу дахарна касаться деш дерш, эхартана касаться деш дерш. الأخلاق والسلوك. ГӀиллакхаш ду-кх ши, цхьа маьӀна лан мегар ду. ونعرف هذا الجانب المهم من خلال الاطلاع على تعامل الرسول عليه الصلاة والسلام. Вайна хӀара агӀо йовза, хӀара коьрта агӀо йовза, тӀаккха вай доьшучу хенахь, вайна девзачу хенахь, элчана юкъаметтиг лелаяр, шен مع صحابته وزوجاته وخدمه وغيرهم من أفراد المجتمع. Цо шен асхьабашца лелош долу юкъаметтиг гича, шен зударшца, шайн слугашца, кхиболу нахца, من أفراد المجتمع, то есть из общества бохуш болу, кхин цхьаболу отдельная личность буй, цаьрга цо муха хӀу лелийна, вайна девзачу. الدعوة إلى الله تعالى, Делан дине кхайкхар. ففي السيرة النبوية, элчан сиратехь, المواقف المهمة, цхьа коьрта моменташ ю, في موضوع الدعوة, то есть касательно даӀватан темах лаьцна, وأسلوبها, муха дан деза цунах лаьцна, والصبر عليها, собар цу тӀехь дарх лаьцна. مما لا يمكن للدعاة إلى الله القيام بالدعوة بدونها. Иштта хӀума ду иза, Делан некъе кхойкхуш болу нахана и шайн даӀват дан йиш хир йоцуш, и хӀара хӀумаш ца хиъча, и хӀумаш ца хиъча. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.